sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr saqlaq arjeq yaer byanguf laer kur-awr, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Iqnan khawf yaerbof tiqdeuv gui-awr nae ghaq yur-awr nae ghaq bif mawf mir-a. Iqnan-aq, sarkir kamq-eu garkawv tiqkawv lof-aer ja sawr mawf nya. Nymq-mr ngar ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq gui ma. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer aer-eu, Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Yaerbof heudeuv lafkhoer boftaq-euq dawq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav bi tafsaef-awr nae, lmqbymr-anr 3 nan byanni bi baftaq-awr nae, ghofdaef lar-awr nae, 40 nan jawr-euq nar, mq khoertav ghofdav ler-eu laer ghae ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq saqsaq-eu dawq mae. Nawmaf dawq de. Dawq-awr nae Yawshawr Saflar hageuf, Yawshawr Saflar zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Baoq za-eu khoer aqjeq gharduq la aernar, Yeqlursaqlaeq meuq, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni sarkir yakamq mir taef-a laer aernaeq taq-euq mae. Aqdui Kalizaq pyeuflar-eu nar, sarkir yakamq-eu mae. Sarkir kamq heu aqjeq la laer aernar, Miqyaer-aq yawmuiq mae, Miqyaer-aq baoq huiq-eu Miqyaer mae laer, Miqyaer ngaq-euq daefzir-anr aqjox-aer muiqnaeq laf la laer, aqcawq-anr janaeq-eu dzawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Sarkir kamq heu gardanr tsoeq duidui-a, guiqlanq pyeuf duidui-a. Aqjox-aer guiqlanq pyeuf-awr gardanr tsoeq-eu la aernar, tiq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf-awr, nyiq, naef saqdaq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, sarkir kamq heu-aq, aqcawq-anr ghaq bif-awr, yawqhar yawqha khawf yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq yawqghaq navluf sarkir kamq heu aqjox muiq-awr aqjox gardanr tsoeq-eu nga laer siqnya-awr nae sarkir kamq-eu tsaq mae. Sarkir kamq heu smq pav bir nya. Ngaqshaq uqduq, ngaqshaq mawrdo, ngaqshaq dawqmiq. Aqjeq ghae-eu tov aer le aernar, ngaqshaq uqduq nar beu, arhu Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae, aqjox-aer daef aqjox jawrle laer yawbae pav nga. Nar nyiq pav tiq pav nga laer mae, ngaqshaq mawrdo. Aqjox ghae-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar le, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq le, aqjeq pyeuflar, aqjeq keuvle teurle-awr nae, nawr Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar Miqyaer-anr yatanq puq-eu le. Ngaqshaq dawqmiq nar, Kalizaq geuflar-euq nar, aqjox-aer muiq-eu nya, aqjox gardanr tsoeq-eu nya, aqjox muiqlar parlar le laer, smq pav heu-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya khoer aqjox la? Miqyaer-anr aqjox siqnya lar le? Hawr-eu Miqyaer-anr siqnya lar-euq nar, aqjox-aer muiq-awr aqjox-aer guiqlanq pyeuf-eu nya laer dawqdzawr mr-eu jeq pyeuf mae. Nar sarkir kamq heu nyiq jeq laer birpav nya-eu mae. Tiq nar beu, Miqyaer-anr aqjox-aer janlar le, Kalizaq aqjox geuflar le, Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox tanqpuq le laer. Teumirnae Kalizaq yawqghaq navluf sarkir-eu hmq jav-eu tsaq mae, jav mae. Aerkhawf povduq-awr nae yangaeq dzaw nga, sarkir yakamq dzaw nga. Ardanq bae-eu jeq-aq, tiqzir-euq lafkhoer tiqpov jav-eu nar jir mae. Aerkhawf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, nan-anr nae puq-awr mawr-eu tanqpuq-eu jeq, Miqyaer ngaq-anr aqjox cawba naeqlaf la, aqjox muiq naeqlaf la, aqjox ngaeqghae naeqlaf la laer, Miqyaer-euq yawmuiq, Miqyaer baoq huiq-eu garkawv, Miqyaer-anr dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer nae bimaeq-eu jeq, aqcawq-anr janaeq-eu dzawrnaeq-eu sarkir kamq-eu aqgeu jeq law hawr khawf, heu nyiq jeq luf laeqhmq-awr nae Kalizaq sarkir kamq-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, sarkir kamq heu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-awr, Guiqlanq aqjox pyeuflar, gardanr aqjox tsoeqlar aernar, ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, tif, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqdui mr ngae, aqyawf nuikhanr shir-awr nae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui sarkir kamq ngae de, aqdui-euq yawnya, aqdui-euq yawmuiq ja-eu maqngeur. Miqyaer-euq yawmuiq, Miqyaer ngaq-anr aqjox muiqnaeq laf la? Miqyaer huiq-eu, baoq huiq-eu Miqyaer ngaq-anr aqjox cawba naeq laf la? Aqjox-aer ngaeqghae naeq laf la laer, Miqyaer-euq yawhuiq hawr-eu Miqyaer-euq yawmuiq ja-eu aryamq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Haeq teumirnae, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Ir-awq, sarkir kamq ir-awq. Yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav oe-awr nae, nawmaf baoq za-eu lafkhoer nawmaf sarkir yakamq mae. Teumirnae, aqdui sarkir kamq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq khaerdawq narhaq geuf-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq khaerdawq narhaq geuf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aqjeq-eu gharduq yadaef-eu la aernar, haeq heu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni nar, aqdui-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqmyan dovlar la aernar, aqdui Miqyaer-aq yawhuiq mae, Miqyaer-aq yawmuiq mae laer sarkir kamq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-euq mae. Teumirnae, sarkir kamq-eu aqjox gardanr tsoeq la aernar, tif, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-euq mae. Nyiq, naef sanqpaq-anr, naef saqdaq-anr ghaqler-eu garma pyeuf-eu mae. Haeq nymq-mr ngar, Panmaeq-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq 11-anr gui mawf mir-a. Panmaeq-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq 11 aer-eu, aqyawfmaf yawrzaq-euq shiq hawr-eu yawqha sarkir kamq-eu dawq nae yawlaeq daqler-eu ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf khoer-euq gharduq yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae ni shir khawf shir peuq mae. Yaerbof heudeuq aer-eu, aqyawfmaf-anr iqbax taq-awr, aqyawfmaf-anr Kalizaq-anr daqler-eu ghaq-anr ghaqler mae jer. Aqjeq nae ghaqler la aernar, tif, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae, nyiq, sarkir kamq-eu dawq baqdanae, smr, nuima khaqduq ni ghae-awr shir khawf shir peuq-eu baqdanae. Haeq teumirnae, yaerbof heudeuq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu aqjox-aer nga laer aernar, sarkir kamq-eu teu-aq, baoq anr nae naef sanqpaq-anr ghaqler-eu guirdeuv deuv-eu keuka pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq yawqghaq navluf sarkir kamq dawq jav-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, sarkir kamq-eu teu-aq, naef saqdaq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqtae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 43-anr nae 45-euq lafkhoer, naef tiq mawr aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-anr nae dov ir-awr nae, doe doe gha gha-aer can ir-awr nae, par ghoflar-awr nae, khoerghaq-euq nuima aqyawf nae jawr haw-euq nymr khoer, tiqjeq-iq maqjav-aer tiq ghaq-iq maqjawr ni jurheu ni jav nga laer hawmawr ngae tiqjawr, naef shif mawr sheuqlaf ir-awr nae par jawrlar-euq mae. Khoerghaq-euq daefzir-aq, ardanq bae ngae navmaqtser arsaq saqlar ngae-aq, doerdzaeq-eu mae laer, Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 43 nae 45 lafkhoer aertaq-euq mae. Hae, aqdui Kalizaq pyeuflar-euq nar, aqdui-euq nuima, aqdui-euq daefzir yawf ngaef-aer maqya bijav. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqbyan ni yabi jawr-eu mae. Miqyaer-euq dawq nuima tiqbyan ni yashar dawv taq-euq mae, yajuir uiq taq-euq mae. Sarkir kamq-eu dawq tiqbyan ni yajav-eu mae. Haeq khoerngae tiqjawr, naef saqdaq ghoflar ngae, shif mawr sheuq-eu ghoflar-eu ghae le laq, aqyawf gharduq khawf jawrkhar maqpar za mae, maqpar bi ghoflar ma, naef saqdaq-anr maqpar hageuf ma, naef saqdaq-anr jawrduq maqpar bif ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Naef saqdaq-anr ghaqler-eu garma pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, naef teu-aq, aqjeq-anr durlar laer, dawqpae jawqjawq-aer shanrluf-eu, kawfsaef dzaqlar-eu laer lofluf-eu arlaq jaqshir-anr jawr-a laer aertaq-euq mae. Lavtsoeq-awq, caev byov taef-a laer aertaq-euq mae. Arlaqjaqshir-anr lavtsoeq-awq, caevbyov taef-a. Naef sanqpaq-anr lavtsoeq-awq, caevbyov taef-a. Aqjox lavtsoeq nya la aernar, Miqyaer-aq yawmuiq mae. Miqyaer-aq baoq huiq-eu Miqyaer mae. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Miqyaer ngaq-anr cawba nya mae. Ngaq-anr cawba naeqlaf-euq mae laer aer ngae tiqjawr, hae teu mae. Aqdui sarkir kamq-eu dawq naef-anr ghaqler-eu garma pyeuf-eu mae. Nawr naef-anr maqguv ni, naef-anr ghaqler mawf mir-a laq? Sarkir kamq dzawr nae sarkir kamq-awq. Miqyaer-euq dawq nawq-euq nuima tiqbyan ni bijav-awr, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq nuima-euq nuirmanq-anr binuir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer jawr-eu aqjox-aer muiq-awr aqjox-aer cawba naeqlaf la laer, aqmyanluf aqyawf-anr jaceuq-eu, aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-eu sarkir bijav-awq. Sarkir jav-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle nar, aqyawf-aq aqdui caevzaf duq, aqdui ghoeduq pyeuf mae. Maqngeur nar, naef saqdaq lar-eu teu aqjeq ghae-eu lar-eu la laer aernar, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 10 aer-eu, khoeq-eu, saef-eu, lavcawv-eu laer lar-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq tiqbyan tiqlof daef-eu jeq bifnaeq laf-euq mae. Nuisar of, laqkhaq caer, ghoer-eu gaq-eu jeq byan-awr, or-awr ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu jeq byan-awr, sarjax zif nuinanq nuiyu taq-eu yawqha-euq nuima ghaqler-eu jeq byan-awr nae bidaef nyani, Sanqpaq Yeqsur oe-euq mae. Ghawqmya ghaq-euq daefzir lafkhoer, naef saqdaq nae khoeq-awr saef-awr lavcawv taq-euq ghawqmya jeq jav-eu mae. Jawrsar maqdov-eu teu khawf, laqkhaq maqcaer, nuisar maqof, maqtsaq maqdzoer-eu teu khawf, naef saqdaq-eu gar mae. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 8 aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-aq, naef saqdaq-eu gar lavcawv-eu laer oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Maqtsaq maqdzoer-eu jeq lavcawv ngae tiqjawr tsaqler dzoerler-eu jeq, nuisar maqof-eu jeq lavcawv ngae tiqjawr nuisar of-eu jeq, laqkhaq maqcaer-eu jeq lavcawv ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu jeq lavcawv le-eu laer aqyawf oe-eu haeq teu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur jan ngae, Sanqpaq Yeqsur kur ngae, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr aqjeq aqjox-aer cawba naeqlaf la laer sarkir kamq ngae tiqjawr, naef-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Sarkir kamq-eu teu aqjox-aer muiqla laer, tif, Miqyaer-anr jaceuq-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq, naef sanqpaq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui sarkir kamq gar yagaq ngae tiqjawr, maqjan-eu tsawrhaq janlar-awr, jan-eu tsawrhaq khawf ghaq anrlar-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr khaer-eu lof-aer, iqnan aqdui aqyawf-euq zaqlanr pyeuf-eu deuq-anr khawf khaerluf mae. Sarkir kamq-awq. Yeqlursaqlaeq-anr, yawqha-euq jawrduq-anr, Yurdav mirkhanq-anr, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca jawrgar, yawqha Aqkaqzaq-anr, Saqmaqliv aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr, mqdzer mirdzer keuvni, khar ir khar lar gar mqdzer mirdzer keuvni, aqjeq mirnae aqdui sarkir kamq ngae tiqjawr, Miqyaer-aq, bae-eu ghaq pyeuf-awr, bosav luf-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, bibuq-ir ghaq mae. Miqyaer-aq, yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya mae laer maeqnaeq ngae, janaeq ngae, jan-eu tsawrhaq ghaq anrlar-awr, maqjan-eu tsawrhaq janlar ngae tiqjawr, aqyawfmaf khawf aqdui noeqtmq-eu jeq jav-eu lof-aer noeqtmq-eu jeq javlar-eu mae. Haeqnymr ngar 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 15-anr nae 16-eu keuvni gui mawf mir-a. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 15-anr nae 16 lafkhoer aertaq-euq, Nawmaf-euq nuima lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-aq, yawshawr mae laer noeqtsov taq-awq. Nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv khar narhaq lar-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer aerkhof naeq-eu laer, aqmyanluf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awr, nuima nanqyuni yawzeu baw-eu lafkhoer ja shaw naeq-awq. Nawmaf-euq zaqsiq nuisiq shawrjaev ni bijav-awq. Khoerlof-aer bijav nar, nawmaf Kali-anr ghoe-awr yawmuiq jeq mrluf-eu gar, nawmaf maqmuiq-eu yawdoer jeq mrluf-a laer ja bu ja doer-awr, dawqdoer ngaeq-eu tsawrhaq deuq yashaf dawr-ir taef-a. Teumirnae yaerbof heudeuq aertaq-euq-aq, laeqhmq taq-awr nae nawr noeqtmq jeq jav-eu teu aqcawq-anr Janaeq-awq, dzawrnaeq-awq laer aertaq-euq. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr aernar, jan-eu tsawrhaq ghaqkhav lar-awr, maqjan-eu tsawrhaq janlar-eu taef-aer maqngeur. Jadoer-eu deuq khawfni-eu, aqyawfmaf khoer heu laer iqbax maqtaq nyani-euq pyeuf-ir taef-a laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Teumirnae Kalizaq sarkir kamq heu guiqlanq pyeuf-awr gardanr tsoeq baoq anr-eu jeq pyeuf mae laer taqngaer de. Sarkir kamq heu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer, tif, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Nyiq, naef sanqpaq-anr ghaqler-eu mae. Smr, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Oeq nga laer mar-iq, yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui puq haw mawr haw-euq jeq aqcawq-anr janaeq ngae, yawqhar yawqha teu pyeuflar-euq teu noeqpoeq-eu, noeqmuiq-eu, yawqha-euq nuima lafkhoer jmq diqtaq-eu lof-aer dur-eu mae. Maqngeur nar, dzaqdzaq dawrdawr teu maqdzaq nar buf-ir-awr, puq haw mawr haw-eu garkawv maqja nar ngaershaw if-eu mae. Aerkhawf yaja-euq naf nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu taef-aer maqngeur. Naef sanqpaq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-eu uqtaf, aqcawq-anr ghaq bif-eu taef-aer maqngeur. Yawqhar yawqha hae, heu ngae, heujeq Miqyaer ngaq-anr muiqnaeq laf-euq mae, ngaq-anr cawba naeqlaf-eu mae laer yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf-euq gar maqja naeq-aer, maqja dov-aer taqghae. Nawr tiqghaq paq-anr lafsawq tiqjeqpaq bifnaeq-eu nar, guiqlanq huiqma laer bi aerkhof mawf mir-a laq? Miqyaer aqdui-anr aerkhof naeqlaf, jaceuq naeqlaf laer maqaer-eu khawf jaceuq paq-aer tsaq. Aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr noeqmawr nae aqyawf-anr jaceuq-eu tsaq mae. Aqdui Miqyaer-anr tanqpuq ngae, Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae, aqdui aqyawf-anr arnavni gaq-eu, aqyawf aqdui-anr arnavni muiqnaeq laf-eu khoer maqya ngaer-a de. Panmaeq sanqbof deuvma 2 lafkhoer, Miqyaer Erpersu Kalizaq armur-anr daeqmawf-eu mae. Tiqjeq gharduq aqyawfmaf yawqjeq yawq yawmuiq mae de. Aerkhawf Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf gaqdanq bae-euq khoer-anr ngaer nga. Gaqdanq bae-euq garkawv sharnoeq-awr nae ghofkhof lar-awq laer aer-eu mae. Teumirnae aqdui aqgeu gar aqjeq aqjox-aer ardanq bae le. Aqjox-aer ardanq bae ngae, nuima keuv-eu shaqdaef shaqnar-anr aqyawf-anr gaq-eu, aqyawf-anr dawqpae taq-eu, aqyawf aqdui-anr muiqnaeq laf-eu, aqdui-anr cawba naeqlaf-eu, aqdui naeq-aer jawr nae zanqler paq-aer ghae jeq, khavjeq-aer ghae jeq, nargawr bi taqler-eu aqjox muiqnaeq laf la laer, gaqdanq bae-euq gar ghofkhof ler-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui sarkir kamq ngae. Teumirnae maqmyanr kaq-anr sarkir kamq-eu heu-aq, aqdui aqyawf naeq-aer yawshuif shuif-aer tsoftsaf-eu, lavshuif-eu, lavzif-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer maqngaer ni, yawqhar yawqha aernoeq naeq-eu jeq, yawqhar yawqha maeqbawq bif-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Ghaqkhav-eu Kalizaq aqjeq mirnae ghaqkhav-awr, ghaq maqkhav-eu Kalizaq aqjeq mirnae ghaq maqkhav-eu la laer aernar, ghaqkhav-eu Kalizaq yawqhar yawqha yawduq baw mirnae ghaqkhav nya-eu mae. Ghaq maqkhav-eu Kalizaq yawqhar yawqha yawduq maqbaw mirnae ghaq maqkhav. Ghaqkhav-eu Kalizaq yawqhar yawqha yawduq baw-eu aqjox ghae gar aer la aernar, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu tsawrhaq ghaqkhav-eu Kalizaq pyeuf-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 aqjeq laer aertaq laer, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Tsawrshuif tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae laer, yawqhar yawqha aernoeq-awr, yawqha maqya ngaer ni, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le, Miqyaer aqjox muiqnaeq laf la, Yeqsur Kali aqjox cawba naeqlaf la laer yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqhar yawqha lavzif-eu jeq, yawqhar yawqha lavmaq lavmar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae sarkir kamq-eu teu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu taef-aer maqngeur, naef sanqpaq-anr ghaqler-eu taef-aer maqngeur, aqcawq-anr ghaq bif-eu taef-aer maqngeur. Yawqhar yawqha khawf muiq-eu, yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mirnae, sarkir maqkamq paq-aer maqghae-a. Kalizaq yawqghaq navluf, nan-anr nae sarkir kamq paq-aer ghae la? Miqyaer ngaq-anr aqjox muiqnaeq laf la? Miqyaer ngaq-anr aqjox cawba naeq laf la? Ngar Kalizaq aqjox geuflar-eu le? Kalizaq geuflar-awr nae aqjox muiq-eu nya laer sarkir kamq-eu tsaq mae. Sarkir kamq heu aqjox-aer muiq-awr aqjox gardanr tsoeq la laer, tiq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-euq mae. Nyiq, naef sanqpaq-anr ghaqler-eu mae. Smr, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Oe, yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngaq, sarkir kamq heu-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Panmaeq sanqbof deuvma 19 deuvzaq 10 arsaq saq-aer gar ngar arcuiv gui mawf mir-a. Panmaeq sanqbof deuvma 19 deuvzaq 10 aer-eu, Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu saflar mae. Sarkir kamq-eu laer aer-eu heu, Heqlaqsar dawq nar, aqcawq-eu dawq nar, par pyeuflar-eu, par mrpov-eu laer aer-eu aqyawf tiqdawq mae. Hae, ngaq nae gui dzeur-euq Panmaeq deuvma 19 deuvzaq 10 lafkhoer aertaq-euq, sarkir kamq-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu saflar mae laer aertaq-euq mae. Sarkir kamq heu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr yawmuiq jeq parbi pyeuflar mawf mir-a laq? Nargawr taqler-eu jeq parmawr mawf mir-a laq? Hae, aqdui pyeuflar-eu jeq jadov ngae tiqjawr, ngaeqdov ngae tiqjawr, sarkir kamq ngae tiqjawr, ngaq-anr pyeuflar-euq lof-aer nawq-anr khawf pyeuflar nya mae de. Miqyaer ngaq-anr muiqnaeq laf-eu lof-aer nawq-anr khawf muiqnaeq laf mae. Heupov pyeuflar-euq lof-aer maeqhu paw khawf par pyeuflar taef-a. Heugar pyeuflar-euq lof-aer yawqgar yawq khawf pyeuflar nya mae. Heupov pyeuflar-euq lof-aer yawqpov navluf pyeuflar nya mae. Heujeq pyeuflar-euq lof-aer yawqjeq navluf pyeuflar nya mae laer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui sarkir kamq-eu heu-aq, baoq anr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu, Miqyaer-euq nuinoeq ngaeq-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq ngaeq-eu, mqbae mir baebae ngae Miqyaer aqyawf-euq dawq nae bae-euq lof-aer, aqdui jan-eu lafkhoer ngaeqdov ghae ngae yapyeuf lar-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer ngaeq ngae tiqjawr, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq yawmuiq garkawv ja ngae tiqjawr, baoq anr-eu mae. Parya pyeuflar-awr, parya dovlar-eu mae, parya muiqlar-awr, parya javlar-eu mae laer, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr Miqyaer muiqnaeq laf-eu jeq mawrle laq? Khoerlof-aer parmawr mawf mya laq? Sarkir kamq-awq. Nawr nargawr taqler-eu gar yamawr le laq? Sarkir kamq-awq. Nargawr taqler gar yamawr taef-a. Naef-anr ghaqler-euq gar yamawr le laq? Sarkir kamq-awq. Naef-anr par ghaqler taef-a. Maqmuiq-eu jeq-anr ghaqler-euq gar mawrle laq? Sarkir kamq-awq. Maqmuiq-eu jeq-anr par ghaqler taef-a. Teumirnae, sarkir kamq-eu, Kalizaq sarkir kamq heu aqjox-aer muiq-eu nga laer aernar, ngaq jeq luf tiqpov par aer ngae, tiq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Nyiq, naef sanqpaq-anr ghaqler-eu mae. Smr, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Oe, yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Arsaq saq-eu zawr muiq-eu tiqjeq aqjeq nga laer aernar, sarkir kamq-eu heu-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq gharduq maqngaeqdan-aer taqghae de, sarkir maqkamq-anr taqghae. Teumirnae aqdui Kalizaq yawqghaq navluf sarkir kamq-eu Kalizaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer dovlarni daef, naef sanqpaq-anr ghaqler ghaqler daef, aqcawq-anr ghaq bif bif-aer daef, yawqhar yawqha khawf yawduq baw-awr yawdaef daef hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Kalizaq pyeuf kar-eu laer kurcawq mawf mir-a. Miqyaer-anr nae oe-euq nuisar of laqkhaq caer-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav javluf-ur. Guiqlanq huiqma.